Nyob zoo na, nyob zoo thaum tsaus ntuj na, hnub ho ntau ne yom. Tsis tshua nco hnub no, hnub ho ntau thiab tab sis mas hnub no hnub 10 na, hnub 10 hli 1 xyoo 2022 na. Hnub no tij laug Tuam yuav ob tug nyuj tshiab los. Nyuam qhuav los txog no, los kiag ob hnub ob hmo no ces nyuam qhuav txog no. Sab kawg nkaus, nres ruaj nrees no xwb na. Tus no loj kawg na, cov no phab loj na. Cov nyuj 1 mev 80 rau tsis tau cov no na. Saib na, tus tswv nyooj ces yog tus tij laug hnav ntoo lub kaus mom liab liab no na. Saib na, saib ua si, nyuj zoo nkauj na, nyuj los tshiab na. Sab kawg nkaus li, qhwv kub zoo kawg nkaus li qhov peb pom na. Sab tiag tiag li. Sab tiag tiag li na. Los ob peb hnub ob peb hmos cab hauv thiaj li xyov nws muaj muaj cov no mob mob tag na. Zoo nkauj tiag tiag li qhov peb pom no, qhwv kub zoo zoo li no na. Tsis pub xiam kub na. Zoo nkauj tiag tus no na. Siab kawg nkaus na, tus no yog phab loj, phab nyuj 1 mev 80 rau tsis laib tej no na. Hais rau nej kwv tij sawv daws na, peb cov nyuj no nyuj tha maj das xwb, yog nej saib no nej txhob hais lus tsis zoo rau peb na. Yog tias nej xav kom tau cov zoo zoo ces kuj tu kiag ib tug cia cab tuaj peb sim peb nyuj tha maj das no seb yog nrau laib peb cov nyuj tha maj das no mas mam li hais lus phem rau no na. Cov no lam tha maj das xwb tab sis tso lawm siab tus yeeb tus yeeb xwb na, yeej tsis xav tas leej twg tus na. Rau caj dab tej lwj tas li no, caj dab xwb qwb tej lwj tas li no tsis tau zoo thiab na. Mas ib teb ntawm lub qhov ncauj no ua nws lwj tas ib kab no thiab, tsis nyuam qhuav tuaj plaub los dig xwb tsis tau nti koj puab txhab na. Pliaj me nrau nrau du tas li no. Qhwv kub zoo kawg nkaus li qhov peb pom na. Nyuj lam tha maj das xwb na. Nej, yog nej xav tias nej cov tawv tshaj nej xav hais lo lus phem rau peb no ces cab tuaj peb sim na. Nrau yeej peb cov nyuj tha maj das no mam hais na, yog tias tsis kam cab tuaj no txhob hais tej lo lus phem rau peb na. Luag muaj nyiaj ces luag yuav xwb no yog. Yog nej muaj nyiaj ntau tshaj no ces nej kuj yuav cov zoo zoo li nej hais na. Kuv pom nej ntau tus tau hais lus phem phem rau kuv hauv no thiab na. Tsis yog hais txhua txhua leej na, hais ib feem neeg na, tsis tau yog hais nej txhua txhua tus uas ntsia na. No tus no tus thib ob na. Tus no tus thib ob na. Kub cuab tas tas, tus no kub loj tiag, tus no sab dua thiab, tus no nyuj yug dua sab dua. Yog mus yuav tsis tau kev li qhov peb pom no lauj, tus no na. Tus no mas kub loj thiab kub tawv tiag tiag. Tsis hais kiag tus no na. Tus no ib nyuag yuag zog, tus no sab kawg. Kub loj kawg nkaus tus no na. Loj kawg na, tus no tseem yuag yuag xwb tus no na. Siab kawg thiab tawg loj kawg tus no na. Tom qab tus no cev ntev, ib yam tej thiab. Tus no yuag zog ntsia ntawd xwb. Tus no kub loj kawg. Ua li ntawd na. Ua tsaug rau ob tug tswv nyuj na, hnub no nyuj tshiab na. Ua li. Ua li, cab pais mus tu na. Ze dhau lub tsiab peb caug, ze dhau, cov no tsis laib nrau noj tsiab peb caug na. Cov no ces yog lwm lub xyoo na, tus daj no ib nyuag siab zog thiab ntev zog tus ua ntej na. Li no xwb na, muaj dab tsi peb mam sib ntsib rau na, cab pais mus tsev li no na, mus tu na, nyuj los tshiab na. Ua tsaug ntau ntau rau ob tug tswv nyuj thiab sawv daws na, thiab ua tsaug rau nej txhua tus pab txhawb nqa kuv ntsia nyuj sib nraus na.